Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ meˍ ha pa 3 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu lehˬ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 28 ka naˉ 15. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh chehˇ taˍ leh, nawˬ mvuhˇmiˬ chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ maˇ biˇ la sheˍ ve ceh ceh, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ heˆ k'o Yaˍkoˆ. Yaˍkoˆ lehˬ, BC 1950 hk'awꞈ hk'e htaˇ a shaꞈ teꞈ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve a shaꞈ hk'aˬ maw g'a chehˇ taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo maˇ bvuhꞈ maˍ laˇ. Yaˍkoˆ k'oˆ ve awˬ meh chi ve lehˬ, heˍ ve, luˬ yuˬ ve tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ G'uiˬsha meh piˇ ve chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ G'uiˬsha geh eˍ daꞈ leh g'aˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu hk'aw lo g'aw nyi htaˇ, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha k'oˆ ve chi htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ceh yehˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ, Iˉcaˆ leh Reˍbeˍhkaˍ ve yaˇ paˍ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ i, yaˇ ceˬ k'a awˬ hk'aw lo i ve teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ paw la sheˍ htaˇ kaꞈ awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ yawˇ lehˬ awˬ g'aˇ uiˍ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ awˬ e haꞈ jaˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ e haꞈ ve k'oˆ pa taw aˉ hk'aw lo chehˇ ve maˇ ve yoˬ. Teˇ nyi yawˇ ve awˬ viˉ paˍ Shaˍbawˆ k'awꞈ la leh awˬ meuꞈ jaˇ htaˇ, yawˇ nawˇ shiˍ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh nawˇ shiˍ a ciˉ caˍ laˇ tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, nawˬ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ maˇ piˇ laˇ k'o ngaˬ maˇ caˍ laˇ k'oˆ leh, Iˉsawˇ kaꞈ awˬ viˉ paˍ aˉ yaˇ hk'a htoꞈ ma te g'a k'oˆ leh, nawˇ nyiˇ teˇ hkeh htaꞈ awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ pa caˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ, chi hk'e te lawˬ yuˬ ve k'oˆ ve Yaˍkoˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ viˉ paˍ k'oˆ ve chi awˬ pa geh lo ve awˬ shinˉ shehˆ pun k'o nyiˇ pun g'a hpehꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉcaˆ mawˇ la ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ uiˍ htaꞈ awˬ shinˉ piˇ a te ve htaꞈ awˬ e Reˍbeˍhkaˍ g'a k'awꞈ shiˍ leh, yawˇ ve yaˇ paˍ htaꞈ awˬ pa ve awˬ bon awˬ shinˉ heuˆ tcuh gaˇ ve pa taw, awˬ pa htaꞈ heˍ ve awˬ hk'aw lo awˬ e awˬ yaˇ mehˆ maˇ mawˬ puiˉ-oˬ ve awˬ pa htaꞈ heˍ leh, awˬ viˉ paˍ htaꞈ naꞈ piˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ heˍ yuˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve pa taw yawˇ lehˬ yehˬ hk'aw lo g'a hpaw tawˆ e ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ htaꞈ kawˆ leh g'a hpaw tawˆ e ve, yehˬ hk'aw lo hpaw tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo yawˇ teˇ kaˬ zuhꞈ ve, yawˇ zuhꞈ maˇ ve awˬ hk'aw lo mvuhˇ naw ma tehꞈ miˬguiˬ hk'a gaˬ dawꞈ taˍ ve go lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Yaˍkoˆ chi oˇ kaˬ lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha haˉ pui shiˍ hk'oˆ naˍ maˇ ngeuˍ pfuhˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve hk'e, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ Liꞈ hpu hk'aw lo le. Ngaˬ lehˬ nawˬ geh chehˇ taˍ leh, nawˬ miˬguiˬ chi ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ k'ai kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo ngaˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ la tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ te taˍ ve ka tiꞈ maˇ biˇ la sheˍ ve ceh ceh, nawˬ htaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ tehꞈ G'uiˬsha Yaˍkoˆ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve awˬ lawn k'o, awˬ viˉ paˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ hiˉ yuˬ taˍ ve pa taw, Iˉsawˇ tiˇ pehˍ la ve aꞈ kawˆ leh, awˬ e ve awˬ viˉ paˍ chehˇ kuiˬ, awˬ e ve awˬ viˉ paˍ chehˇ kuiˬ Laˍbaˍ chehˇ kuiˬ lo hpaw e ve, chi pa taw yawˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ baˬ taˍ ve, chi pa taw G'uiˬsha yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, nawˬ geh ngaˬ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, chehˇ kuiˬ Yaˍkoˆ zuhꞈ maˇ mawˬ taˍ ve chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ yaꞈ nyi Beˍteˍlaˆ tehꞈ meh ve yoˬ tehꞈ g'a shiˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ yawˇ awˬ e ve awˬ viˉ paˍ Laˍbaˍ geh lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Laˍbaˍ geh lo yaˇ miˇ nyiˇ g'aˇ cawˬ laˇ ve, awˬ nyi ma teˇ g'aˇ Raˍhkeˍlaˆ meh ve, oˇ yawˇ haꞈ jaˇ. Chi pa taw Laˍbaˍ geh chehˇ leh yawˇ kanˉ te leh yawˇ Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ heuˆ tcuh laˇ tuˬ lawˬ htaˇ, oˇ hk'e k'o maˇ suhˍ hk'awꞈ meuꞈ k'oˆ ve, chi pa taw Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ pa taw maˇ muiˬ ve yoˬ. Suhˍ hk'awꞈ biˇ la ve teˇ yanˇ, hkehˉ caˇ ve chaw yawˇ mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ teˇ caˇ ve pa taw, yaꞈ nyi co-e hk'e aˬ miˍ gaꞈ maˇ cawˬ ve hkawˇ yehˬ, oˉ k'oˍ kaꞈ k'awꞈ hoˆ beh k'o le, maˇ shiˍ maˇ yehˬ nyi naˍ maˇ shiˍ naˉ, maˇ shiˍ pawehˇ te ve naˍ maˇ shiˍ, Yaˍkoˆ ehˍ hk'ehꞈ paˍ leh heˍ puiˉ leh, mvuhˇ htiˇ la leh nyi leh leˉ aˍ law ceˇ. Awˬ viˉ ma la htoꞈ ma taw ngaˬ hk'e te heˍ laˇ le, ngaˬ Laˍhkeˍlaˆ heuˆ gaˇ leh suhˍ hk'awꞈ meuꞈ a ve a. Awˬ nyi ma laˬ heuˆ gaˇ k'o, awˬ liˇ ngaˬ hui awˬ liˇ cawˬ ve, awˬ viˉ ma maˇ heuˆ ceh, awˬ nyi ma heuˆ maˇ hpehꞈ, awˬ nyi ma k'awꞈ heuˆ gaˇ k'o, suhˍ nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, heuˆ tcuh laˇ, nawˬ suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ meuꞈ k'oˆ leh, Yaˍkoˆ chi Raˍhkeˍlaˆ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ suhˍ hk'awꞈ maˇ k'awꞈ meuꞈ ve, 14 hk'awꞈ awˬ pfuhˍ geh chehˇ leh maˇ meuꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, chi pa taw Yaˍkoˆ laˬ baˬ geh chehˇ leh kanˉ te ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ ve pa taw laˬ baˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ paw sha la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ awˬ hk'aw leh awˬ viˉ awˬ nyi nyiˇ g'aˇ htaꞈ heuˆ a ve k'o, Leˉaꞈ, Raˍhkeˍlaˆ g'a heuˆ a ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Leˉaꞈ awˬ yanˇ k'awꞈ paw puiˉ ve, Raˍhkeˍlaˆ awˬ yanˇ maˇ k'awꞈ paw puiˉ. Chi hk'e te a pa taw leh aˬ htoꞈ ma te le k'o, Raˍhkeˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ yanˇ maˇ cawˬ pa taw yawˇ htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ ceˬ ma Ziˇraˍpaˆ Yaˍkoˆ htaꞈ k'awꞈ piˇ ve, Yaˍkoˆ htaꞈ k'awꞈ heuˆ tcuh k'awꞈ chehˇ tcuh oˇ yaˇ yawˇ awˬ ceˬ ma geh paw la k'o, yawˇ yaˇ k'awꞈ shawˍ ve, chi hk'e k'awꞈ te ve pa taw, Leˉaꞈ kaꞈ aˬ htoꞈ ma te yawˇ ve awˬ ceˬ ma Biˇlaˇhaˍ teˇ pawˆ Yaˍkoˆ htaꞈ k'awꞈ piˇ leh k'awꞈ heuˆ tcuh leh yaˇ k'awꞈ paw tcuh ve. Chi pa taw Leˉaꞈ leh Raˍhkeˍlaˆ nyiˇ g'aˇ leh yawˇ hui ve awˬ ceˬ ma Biˇlaˇhaˍ leh Ziˇraˍpaˆ nyiˇ g'aˇ geh lo paw la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chaw, yaˇ paˍ tiˉ tiˉ 12 g'aˇ, yaˇ miˇ kaꞈ teˇ g'aˇ, yaˇ miˇ awˬ Diˉnaˆ meh ve, 13 g'aˇ hk'a gaˬ k'awꞈ paw la ve. K'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ chi ma ma cawˬ la ve yuˇ hehꞈ. Oˇ k'o, awˬ puˍ laˬ baˬ geh teˇ pawˆ yawˇ ehˍ hk'ehꞈ k'awꞈ te daꞈ leh teˇ pawˆ yawˬ ehˉ a cheꞈ ehˉ kaꞈ k'awꞈ pehˍ ve htaˇ, yawˇ ve yawˬ ehˉ a cheꞈ ehˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ maˇ jaˇ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ muiˬ ve awˬ 14 hk'awꞈ, oˇ chehˇ leh kanˉ k'awꞈ te ve awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ piˇ la ve teˇ yanˇ, Yaˍkoˆ chi yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ k'awꞈ gu ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ htaꞈ kawˆ leh awˬ viˉ paˍ htaꞈ laꞈ shawˍ te piˇ tuˬ kaꞈ teˇ tawˆ peuˬ teˇ tawˆ te hpehˇ peu ve, awˬ viˉ paˍ htaꞈ geh lo yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve teˇ haˉ htaˇ, taˇ hkui htaˇ chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ behˇ daꞈ leh g'aˇ e ve, awˬ bon maˇ naꞈ laˇ k'o maˇ hpehˇ k'oˆ leh, oˇ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi Yaˍkoˆ ve pfuhˍ htaꞈ tiꞈ jiˆ piˇ a leh, pfuhˍ tcuhˉ k'ehˆ sheˍ ve chi pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ pfuhˍ shaˍ maˇ caˇ k'oˆ ve naˉ, G'uiˬsha awˬ yawˇ htaꞈ awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ leh, nawˬ a yaꞈ nyi a taˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ tehꞈ g'a kuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw Yaˍkoˆ ve awˬ meh Iˉsaˍreˍlaˆ g'a ve chi awˬ pfuhˍ geh maˇ muiˬ taˉ leh yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la ve yaꞈ k'aw k'aˉ lo g'a behˇ daꞈ taˉ ve G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ k'o G'uiˬsha g'a behˇ daꞈ taˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ g'aˇ ve pa taw, g'a ve awˬ meh teˇ meh hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ k'awꞈ la htaˇ, Iˉsawˇ htaꞈ kaꞈ yawˇ k'awꞈ cawˇ daꞈ ve k'awꞈ hawꞈ daꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˬ hawˉ caˇ ve, yawˬ mawꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ pa taw yawˬ hawˉ caˇ ve chaw k'ai oˇ k'ai ve, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ haꞈ jaˇ ve Raˍhkeˍlaˆ geh paw la taˍ ve Yoˇsehꞈ htaꞈ awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ hawˉ caˇ-oˬ ve kaꞈ, awˬ viˉ paˍ teˇ hpaˍ chaw to nuˇ to shaˆ cheꞈ pehˍ ve k'oˆ leh heˍ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ htaˇ, yawˇ mawˇ la htaˇ g'aˇ hteꞈ g'a dawˇ haˍ ve, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Beˍyaˍmenˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ k'awꞈ g'a ve, peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ a shaꞈ mawˇ la leh maˇ dawˇ maˇ gaˇ naˉ, aˬ laˬ hk'e Yoˇsehꞈ maˇ chehˇ-oˬ, Yoˇsehꞈ suhˍ k'oˆ ve awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve awˬ yanˇ a shawˍ k'o, aˬ laˬ hk'e 13 hk'awꞈ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve k'awꞈ gaˬ la ve, 20 hk'awꞈ awˬ paˇ awˬ kui hk'e k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yaˇ paˍ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo k'ai leh, caˇ tuˬ caˇ vuiˬ caˇ htaˇ, yawˇ ve yaˇ paˍ Yoˇsehꞈ maˇ suh sheˍ law, oˇ kaˬ lo jawˇmawˇ te chaw law k'oˆ ve g'a kaˇ leh ha lehˬ jaˇ ve pa taw, yawˇ mawˇ la htaˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo yawˇ yaˇ shiˍ leh k'ai ve yoˬ le. Yawˇ miˇ yaˇ teˇ hpaˍ shiˍ ve, 66 g'aˇ k'o, Yoˇsehꞈ ve yehˬ k'a yaˇ kaꞈ awˇ g'aˇ k'o, hk'a peu-eˬ 70 g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo chehˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ yawˇ suh laˇ k'o, chaw taˇ teh laˇ mehˍ. Yawˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi tuˬ kuiˬ awˬ Aˍbraˍhanˍ vuiˬ taˍ ve maˇ nawˬ ve miˬguiˬ maˇ peˍ laˇ haˉ k'oˍ lo tuˬ laˇ k'oˆ ve pa taw, oˇ kaˬ lo Yaˍkoˆ htaꞈ yuˬ k'ai leh ca tuˬ piˇ htaˇ, Eˇjiˇtuꞈ chaw awˬ moˍ lonˉ laˬ leh oˇ kaˬ lo awˬ nyi awˬ haˉ maw chaweh kuˬ leh zuhˆ ehˍ shaiˇ te chehˇ ve pa taw, shu Eˇjiˇtuꞈ chaw tehꞈ dawˇ ve awˬ tehˬ k'o, Eˇjiˇtuꞈ chaw maˇ heˆ, Eˇjiˇtuꞈ hpaw e ve Hkaˍnanˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e te leh Yaˍkoˆ ve a shaꞈ lehˬ awˬ leh meuˇ leh taˉ htaˇ yawˇ awˬ pfuhˍ awˬ pi tuˬ kuiˬ lo k'awꞈ tuˬ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ ve k'o, Yaˍkoˆ ve awˬ lawn chi hk'e ceh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu htaꞈ g'aw nyi k'o, leuˉ leh ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ. K'o, Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui ve co ha awˬ pon awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ tuˬ le. Chi ve htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve awˬ bon lehˬ, nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve laꞈ shawˍ maˇ heˆ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Shu htaꞈ heˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, shu oˉ k'oˍ hk'oˆ lo naˆ leh maˇ k'oˆ, nawˬ g'aˇ caˇ leh maˇ k'oˆ, nawˬ g'a taˍ ve awˬ bon chi nawˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve maˇ hpehꞈ g'a. Awˬ pa awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a ve yoˬ. Awˬ hkawˇ ceh g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ g'a hpaw e ve, awˬ viˉ paˍ g'a g'a yaꞈ daꞈ ve, a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ awˬ e htaꞈ maˇ g'a mawˬ e ve k'o, yawˇ awˬ to heˍ taˍ ve hk'a shuˍ yawˇ awˬ to kaꞈ mawˇ la htaˇ heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, G'uiˬsha ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve htaꞈ yawˇ maˇ law. G'uiˬsha ve ka tiꞈ yawˇ awˬ viˉ paˍ aꞈ kehˉ g'a uiˍ tuˬ yoˬ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ htaꞈ maˇ law. Hk'a g'a e te yuˬ ve pa taw, g'a tuˉ k'o g'a ve yoˬ k'oˆ htawˇ, yawˇ awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ k'ai g'a lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui maˇ g'a keunˍ htawˇ, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'a g'a coˇ caˇ leh te yuˬ taˍ ve, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ hpehꞈ piˇ lawˬ puiˉ ve yoˬ. Chi pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te leh g'a taˍ ve awˬ ceuˬ leh ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve tiˉ k'o maˇ heˆ awˬ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ma hk'aw keu taˍ tcuh gaˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, heˍ ve lehˬ, heˍ ve htaꞈ ceh tiˉ g'a k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw g'a mawˬ. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ hkawꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'e le yoˬ. Chaw yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ sheˍ ve hk'e yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Yaˍkoˆ lehˬ, mehˆ maˇ mawˬ puiˉ ve chaw mawˇ awˬ pa htaꞈ heˍ ve pa taw, yawˇ ve awˬ puˍ geh gaˬ htaˇ kaꞈ heˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ heˍ laˇ ve htaꞈ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a hkanˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, heˍ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui geh k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ, heˍ ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve pa taw, heˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw meuˇ lo maˇ g'a cawˬ la tuˬ, shu htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'a heˍ tuˬ, shaˍ tiꞈ te k'oˆ ve kaꞈ nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Shehˆ hkawˇ teˇ hkawˇ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ maˇ k'oˆ, awˬ leh meuˇ gaˬ awˬ leh meuˇ shuˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ daꞈ ve htaꞈ te taˍ ve k'o lehˬ, daꞈ ve awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve htaꞈ te taˍ ve k'o lehˬ, haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ shuˉ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o lehˬ, daꞈ ve htaꞈ te-a leh haiˬ ve htaꞈ hkanˍ suh ve tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ. Haiˬ ve htaꞈ te-a awˬ leh meuˇ k'o daꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ cawˬ. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shuˉ ve awˬ yanˇ chi daꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ-a law. Chi pa taw ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shuˉ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ lehˬ mehˆ hpfuhˇ maˇ nyi k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh ngaˬ hui awˬ leh meuˇ shuˉ daꞈ ve chaw hpehꞈ tuˬ co caˇ sheˍ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha uiˍ la heh la tuˬ k'oˆ ve chi awˬ, laꞈ haˉ kuiˬ kaꞈ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Vuiˇ jaˇ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ htaꞈ g'a k'ai ve hk'e yoˬ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ co hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ taw leh teˇ taw maˇ shuˍ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ taw aꞈ kehˉ teˇ taw uiˍ la heh la tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˍkoˆ lehˬ, awˬ hkuiˉ puiˍ yawˇ a shaꞈ teꞈ htaˇ yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve, yawˇ cuˇ yiˍ htaꞈ yawˇ g'aˇ va ve htawˇ, awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ, hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ tiˉ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha uiˍ la heh la ve k'oˆ ve chi, laꞈ haˉ maˇ hpehꞈ la g'a lawˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ meuˇ hpehꞈ la ve pa taw, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ henˇ yuˬ ve, teˇ nyi le le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, teˇ nyi le le bon lawˬ ve, teˇ nyi le G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi, teˇ pawehˇ te leh peuˬ tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. Suh law hk'a te g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ caˆ hpehꞈ leh hk'a dehꞈ zuhˉ-ehˍ, hk'a dehꞈ yeˬ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ maˇ biˇ biˇ la htaˇ kaꞈ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ ka tiꞈ te piˇ ve yoˬ. Yaˍkoˆ htaꞈ kaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve ka tiꞈ maˇ biˇ la sheˍ ve ceh ceh ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ leh, yawˇ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ la kaꞈ htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha chi yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ hk'a yehˬ te ve law. Cawˇ law G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui yaꞈ nyi awˬ co-e nyi ma hk'aw dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha lehˬ maˇ hpfuhˆ puiˉ maˇ haˆ puiˉ G'uiˬsha lehˬ, yawˇ te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hto maˍ laˇ ve hk'e le, awˬ yanˇ gaˬ k'o awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ la tuˬ ve pa taw, maˇ hpehꞈ la puiˉ mawˬ ne, maˇ hpehꞈ la taˍ law ne, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ ve hk'e maˇ heˆ law ne tehꞈ ngaˬ hui maˇ dawˇ leh Liꞈ hpu hk'aw maˍ laˇ ve hk'e le, nyi ma yeˬ ve hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve ka tiꞈ htaꞈ yawˇ teˇ pawˆ kaꞈ maˇ te luˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Chi pa taw awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Yaˍkoˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ nyi leh maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ jaw k'ai leh daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo, chaw yaˇ lehˬ teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ nyi leh henˇ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi leh henˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh shaˉ hkiˆ hkanˍ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui g'a nawˇ la ve a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ peuˬ. Daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ pon kaꞈ chehˇ cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a taˍ peuˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui ve co ha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ leh, haiˬ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui jaw k'ai puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh kanˉ te laˇ-oˆ tehꞈ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ g'a teꞈ la chehˇ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le hk'oˆ lo ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ leh veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ piˇ laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi g'a te ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh kaꞈ yaꞈ nyi awˬ pon keunˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te hpiˆ tuˬ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve awˬ suhˍ tawˆ ve awˬ ceuˬ maˇ g'a cawˬ hpehꞈ tuˬ, haw jaˇ chiˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇ nyi g'uˇ awˬ hawˉ lo kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ leh gawˇ lehˬ hpaw taˍ leh kanˉ g'a te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ tuˬ yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ maˇ naˬ maˇ gawˬ ve hk'aw hk'a te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi maˇ k'oˆ, Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, awˬ paˍ ceh maˇ ceh taˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, hk'a biˇ cawˬ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ liꞈ maˇ heˆ leh kanˉ te chehˇ ve cawˬ ve yoˬ. Liꞈ chehˇ leh cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yehˬ k'a hk'aw lo chehˇ taˍ ve a puˍ a pi teˇ g'aˇ htaꞈ taˍ leh awˬ hawˍ ehˉ teˇ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ to awˬ pon loˍ ve chehˇ sha ve nyi ma ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh henˇ yuˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ sheˍ. Caˇ mehˍ tcuh laˇ sheˍ, zuhꞈ mehˍ tcuh laˇ sheˍ, kanˉ te mehˍ tcuh laˇ sheˍ, kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la tuˬ ve awˬ bon piˇ laˇ sheˍ. Covid naˬ beuˬ htaꞈ tanˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve gawˬ ve pa taw, naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw maˇ k'oˆ, naˆ tsuhˇ g'a gu chehˇ ve, g'a dawˬ chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ leh, nyi ma kaꞈ dawˇ sha tcuh laˇ sheˍ. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw gu na laˇ sheˍ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ mawˬ chehˇ shiˍ chehˇ ve G'uiˬsha nawˬ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui geh lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˇ maˇ guiˇ chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e awˬ bon awˬ shinˉ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.